zao raha ambarikona aliana matona na tany fangalagna vola tsy tiany fa za hifeny tiany eky aminana ampitra tsara ary dikan'izany basy enao igny tena andritran'izay niaraka igny fanagniry azy dia nafa tsy hainao fo raha tana dia nitadiavana hevitra ampisaraka zahay fona tsorika aminah ka tio fa niany amboahany secret jiaby nandritra ny fotoagna jiaby eto amin'izay hoe tsy hay hoe azovy ny ahazo point za sana ampahitankena tsara hoe zovy zaha liana tsy misy alohan'izany fa na fa mandiana satria le raha firavagnany vadika zay za tegna miangavenana mandiana an-tragnonao igny zao izy ka tio izy ko raha tsy misaraka dia resy Léopold tsy maintsy ampisaraka fo resy vadina asa voavelogno anao edy Léopold ny rahanao i raha mahasetrena fa tsy tokantragnona raha jaina tsara ho hainao ka ty fa taloha zana tahotrona satria are mbola nanambola amizike inga mivadibadika fiainana za ko lasa mpanambola tsy maintsy za fo magniguide fiainana aketo inga tsara ho hainao zany alfa so aminapaka labomba na taloha regny kenao mameritreritry matsy vita confinement to izy to tsy vita fa konjay to magnanto izy to ko fa tapitra edy mipody ndraiky fanagnana vola tsara ho hainao zany ary sprinteranay mbola ka na sprinteranare zany fananjarovana koa afa tsisy asany midoko be agnaty lakoro ka fon vadinazy lasa manevra machampagnany tragno regny matsisy pasoaisany fatiny raha mbo tsisy vola fo remy confinement to ndao amizay naliane fa raha miseky fa havigny ary manomboky niany to tapitra aketo ny fihavanagna ary tsisy magnano mbola tsara zany izy ko zany tiananga tsy magnino nanare taloha tagny tanare mangataka aminay ke ambla hoery mijalijaly ake koa mbo tsisy raha hoany za momba raha namataotry tsy fampikonty aminah zany ary tsara ho haina raha misena zany nahavy aby za to tsy alaketo izy ko tsy regny ny problème jiaby mandalo amin'ny tanagna to mazava milavatsofigna zany ay madame Liane eto mbola tsara anao madame misy raha tsy haina mbola tsara raha mse ino maresaka tsy dia misy loatra ka teo efa misy rano ladosika fa malailay koa ny jofiny simary eto zay raha ratsy haigny jiaby feny jofiny simon fa misy rano ka zay servety ana to dia taovy amin'ny sisiny ladosika fa miramira ko haingnaka rehefa avy miseky za fa to malao vola azoko avy tany dimerivo izy to ihany monsieur to raha lafiainana ambony donia ty maro raha hita ary embariko ana franco fa sasapoagna na ndraiky magnomeo izy karamanay io karamanay momba raha nagnanaovany velon-tegnanare agny fagnaholon-kafa agny ndraiky maninona tsara lianina izy zany raha mse hoe tsy regnina tsara be mozigny te sa raha manankory vandiny zany azy ity impédiatrika avy mivolavolà hely anazy ny fôzia zany boahany vava magnanjany zany mozi tsy haiko franco fa izy zany fa teny marigny izy nambariko ana teo igny ino anao izy tsara tsy ino anao izy tsy maintsy mbola hitanao fo ny marigny azafady lianina tegna marigny raha volagnina zany aveo holivolom zany mamandalondalo ake lalahy zany sa magnakory tovolahy hely tsisy pasoasany be zay zany andatsahany ana ake tsy haiko zay sa enigny ambiny folo tagno tsy haiko sa dimy ambiny folo tagno ely raha zany au contraire ny tagno anazy keo zay izy anjarana mandinika azy franco izy igny koragna atsipitsipika amina fa isoro zagnahary fo zany ary gnasanao azy ok bonne nuit saky adigna ko manofisa tsara tovolahy tiana be igny ka tio haiko be na zay franco magnaraka raha koragniny liana ziny ty ampediatsika fogna oza za ka ty tsy dia tiako loatra mitandregny feon-dakolosy tokagna io mbarako anao zany mahatonga za mbola tsy makamakatra mareny raha volagniny igny fa tsy maintsy alako malao zany hoe ino mahatonga zay rehetrarehetra zay mila hitako porofo mahakasika zay zay vao avy aminao amizay le tsy mety fa amin'ny andro sy fotoagna takarako zany eo anao zay vao tegna sahiragna marigny raha tsisy zany tsisy lerany takarana zany eky ahoy ndraha zany dia seky dia sakavy karakara hoanigny niany haligny fa tegna mila mandro bonheur za fa mifo maisikizigny amaray hagnano dalina boko zay dia tsy maintsy vita amare tontolo ny andro dalina amin'ny étage ny tragno amboarinay io zay tsy magnino tsy ndraiky Léopold eteko vamba oasalahe za zana tegna tsy tiantopovy tsy marika kody magnantoy
andrasom-piako ndraiky tsy haiko iketako zany niany ary zany niany koa tsy miboaka akagny miditra an-tragnonay akato Léopold or amin'ny franco fakato nialina raharaha eky mafy fitro ambadika ny lakoro zany aloha malô ikopakopohana kely savogny amin'ny lohako toy mba afako magnano kilavalava fagnindrignindry amin'ologno zany akany any ndesindesigny aminaka akotragna anazy tôjeky izy ndraiky ty wasalahy ezany atonga vily andraso sidika avy amin'ny la fenêtre eky zay zala mbo fa regniny ake nahito hitoko ny ritondre indreo ndraso sikombokomboko agnaty vavako ato izy niany porotsiky amin'ny tofo izy ndraiky io andeheza mo nandriky serviette hely igny franco na hegninako mbola legny anatomona mijary moa ino mo ragnaty vavana io ka mety izy doko zany havy zany diaviko lalagna faramose azovy lalany tony tsy fitofilitegny ka ty mo izy akolo mifitro akagny hitako sorante fa ransy amisaredala sa mila laiky amizare akagny zany ary tragnongagny haiky Léopoly ma zah toro tsy mahay zany ao andehanako amin'ny namanao igny azovy lalawa apitipidirinao aketo koa Léopoly eo tsika mifankahita Chérie. Oui, vadiko. Anay ka mofa mandry. Zany ndraiky mbola tsy mandry fa mandiniky rontsika maregny. Zany zay baka tegna misy ragnotany akona hely dy. Mbo ino eky zany? O zahy edy. Izy ko tambatra mo confinement mo za mambala janogno magnamboatra telefôna sa miala. Samby tanà ndraiky izy zare roa. Mampianatra ana amin'ny andro tokony ampianarana fa izy ko fa weekend regny ana ndraiky mandratry kiraro sady akady namoatra telefôna. Zalah tsy ndraiky agnala baraka za karaha zany chérie. Ana magnano vaifagna asa tsara kone tanay fa tsy asa ratsy telo aly hitana agnatin'ny handro roa fogna sabotsy ndraiky dimanche tsisy raha tsaratsaraan'izany atao amin'izay baka calcul agnatin'ny vôlagna raiky 9 sabotsy ndraiky dimanche konteo amin'izany fogna dikan'izany 150 000 x 4 roy aligny sy raha hety zany edy baka miempaka raha mana mampianatra ma lasa rony antsika ary mbo irin'olo fa koa fiainana antsika ka tsy zany any série le agnamazany tegna atarako amin'izy to tsy mbo dininazy zany zaho weekend zakela igny andenjetry kiraro ndraiky agnamboatra telefôna zany ke manakory ke amin'izany zako hitan'ny mpianatra madamo tsy homegnamegnatra hena maso raha papany tsy mahavoky tsara mbarako na tsara be zany fa hena masika no mahavoky hitanà série afaelahela baka atsika zay ny fanambady tsisy zanaka tsisy ino za ro tegna mbo fa ty teraka marigna karaha volagninazy zany fa kanefany za tegna mbo ty hiteraka fa anjara azy io ary ho za ndraiky série magnino matsika komba mandeha mitsabotegna zala mbo zahoantsika zaza wa Frédéric mbo fa maro ny volana antsika zay andeha mitsabotegna io tsy mbo dininatsika tamin'ny voalohany andeha tagny igny fa 500 000 fagnondrony amizay atsika andeha tagny koa nangalandreo 500 000 za rony karaha fa tsy misy vola atsika toko andeha hitsabotegna zany fogna ary zao basy série magnino basy atsika komba mandeha magnantogno mpagnano massage regny mpagnano massage zay mandeha tongontsika série na dokotera akagny efa tsy mahavita zany ke mpagnano massage ditana vahola hitanà madamo za tegna mahita mpagnano massage tegna mahay mbo zao mpagnano massage tegna mahay zany mbo tiako hero n'olo tegna henjagna zany aho na atsika rony efa nandeha tantany jiaby tsy mety voavaholagna ke mpagnano massage zany ditanao vaholagna farany tsy magnino ndraiky ambadiky katolika ka tegna misy vaiavy zay tegna mahay misy mpandrafitry zay kao de tsisy tsy mahay zany madamo Théodile zany ambarako anah madamo afa roapolo tagno zany izy nagnano hasany io tegna mahay
atako fa tsika komandeha ka agnatin'ny confinement zalah miteraka atsika ke raha ohatra antsika amin'izay miteraka mo dezova dia tagnarana zanaka antsika amin'izany fotoagna zany adresse zany madame satro tonga dia fatantsika confinant zanako tsy tako agnaranjabadika magnanjany sady zany ane madame mbo tantara velogno ambony tany eto satria tsara nisy teto zany coronavirus zany izy tsara nisy teto baka tsy tiako atagnarana zanako ma zanako ozy tana zany sady tsy tiako mihitsy zany atao votrignarana ka mamany tsara be zay Léopold izy miaraka amin'ny vadinao tsara ho hainazy te fa avy niaraka taminahy taloha tagny fa izy mihitsy nandrara zaha taminazy dia tonga saigny zaha narigny le fagnanaragna anatany zaha dia izy evite ndraiky nivadika taminahy nefa ny fandrarany zaha ny fitiavan'ny Léopold fa tsy fitiavan'ny zaha zare roa miaraka any izy niditra mpananatra ndraiky zany niditra tagnatin'ny tao nagnano fodilahy mena mihitsy izy taminahy fandrara homagna tsy fodilahy mena zany fa mpitary vato vilam-bava rafa raha koragniny rafa ndraiky atany tojy raha izy ndraiky ty confinement zao ty fa serenagna magnano atany za zay fa tsy nagnano asako taloha teo noho ny amena ara-pahasalamana magnano raha tsy fatao ndraiky izy amin'ny tanagna to hangala baraka za apisiky ny zipo za tojy izy ndraiky ty fa zao izy Franco aza taza fo ny tantara izy tamina fa satria ho izy zany ndraika raha hitako ratsy be zay fa volagno izy rararaho izy amin'ny raha tany fa karaha vetari fogna anao agny dignery maloto mitady vola nefa raha hafa raha tany akato zany Franco volagno izy zany nahatonga saigny za zany le raha nialako aveke Franco angaviako anako aza kasi antagnagna izy fa anary fo izy am'le raha tany tsy mety fa azariagna koa izy fa zany tsy maintsy mbola hafaka ivoany fogna misaotra anao am'izay maso mandeha anao dia afatrafatra ady aminao lianina anatin'ny amena ara-pahasalamana atsika confinement dikan'izay aza dia mirobaroba loatra maiza mitsitsy mba afahantsika atodisoma tsara amin'ny ty raha ara-pahasalamana ty za ndraiky sy korotoko azy an-tragno akagny ary tsy ady aminazy fa koragna tsotra sady milaminy atako aminazy haiko be fa noho ny fahasairanagna matonga izy miditra amin'ny affaire maloto zegny fa mazo matoky ianao fa za tsy hanininazy zay fa za ndeha malôha ok da zany fa miasa loha dia karaha hisaroka fo ary haiko Franco nany koa aveke mafy hade tany zaho kasihiny tagny edy zaho niany kianao moa zany ka ty tsy mba misy fataperany rehitry mihitsy zany tamin'ny barazy teo efa mifiry zay aminao efa ho 6 heures arivarivo koa ny andro io ay tsy milamigny mihitsy ko ny saignenahy zany Franco izy koa tsy mifandamigny tsara atsika mikoragnano moaligny igny za tena tsy concentre fôko zay tana tsisy tegnano raha zao izy ka ty za tsy ady aminao fa koragna marigny takiko aminao resaka lava be nataon'olo ny tamin'ny fiarahamonigny teto tsy olo araiky fa olo maro ny volagna taminaka anao zany miaraka am'le Léopold anao moa maka ty raha magnano sain-jaza moa sa fagnanao otro-pamba itiky taniny tsiko rehefa misy varatra aza mafimafy tovolahy hely fito amby folo tagno agnodikodigny saigninao ana amin'io fa mandeha efapolo tagno mahery zalah zao izy ka ty za tsy sarabady agnaty confinement ty fa nanarana ambarako anao ajanono manomboka zay koa misy raha zegny fa tsisy olo mananany ampy anatin'ity amerina ara-pahasalamana ty fa mila mitsitsy ny kely anana no ahiratra masontsokogny masom-balavo le raha sombotro kalalao zay ke hoe anao andeha agnindry lalahy gauche à droite afaragna anao ny manjary koetra miafy malôha tsika izy tô tsy sitrapotsika olombelogno fa zavatra efa misy fahasalamana voalohan-kariagna mila mitandrigny malôha fa rehefa tapitry raha tô igny mipody mandeha magnano asako taloha za magnano chauffeur minday sprinter atsika io mandeha Tananarivo akagny misaotra anahy Franco tena misaotra anahy fa
ambarako anany tegna marigny franco e zay Léon Paul tsisy ninonino fa volanazy fogna nohany ke izy anao fantsika bazare kendriky vidiana antsika vary regny ke mahazo matoky ndraiky na franco fa zah tsy korokoragna amin'ny Léon Paul eky ary tamin'ny andro nandiana teto farany andiana any agnatin'ny lakorontsika akato na za mahita zay milalagna na fanody zaheza atakotra za mahita le raha tsy tiako regny za mahita azy hitanao ka ty aminatin'ny ty confinement ty tsy zay lalahy fogna no miady manokagna fa iarahany fivadiany miady ity fiainagna atao ihany samy magnano zay vitany ary efa iavy ndraiky aza mandatsaka tatroko zay lalahy ary zay lalahy koa tsy andeha hagnano dépense andeha tady va epy gauche à droite ahila hagnano dépense hafa koa na hanognano izy efa mampalahirana ke iangaviko aminao raha vady misy fagnaza lahy fa misarabady amin'ny confinement to tsy lazan-draha fa barakan-draha zay le raha mahazon-draha anao fa tsy hoe olo lefaka zany mahatonga za tsy miady aminao tsy mikarosaka aminao fa koragna tsotra ary mazava no nambarako aminao lianina ny tantara affaire zany taminaka zay izy zay ary ambarao lianina fa matoa vadiny tsy mety miakatra antsoy atao ihany efa nahita vaiavy any abivoay agny izy andranomasina akagny isaraka zare ary vilanky izy beka mbo misy homana nefa ndraiky zako volagna zany aminazy atany hampiady zare fogna koa vilagno mihitsy izy am'izay mazava aminazy ny raha mandresy igny efa ologno karamainy vadiny avy agny mamonimony raha atanjare andranomasina akagny vilanky aminazy zany na hinoany na tsy noany fa mbo sabo zany zah zany mbo nagnambarany marigny aminazy satria izy nampamiritra ny masonahy de za koa nampamiritra ny maso anazy de zay amin'izay zany mpinama raha vandrivandran'ny le mpamadiky tô atao henga raha diako amina tô tegna tsisy hoe resaka ino zany sady antsika zay efa mpinamagna ny lasa momba ny lasa ke noho zany no avy koa zany banjinitsika ke zay tegna misy raha tiako volagniny amina ino ma raha tiana koragny aminahy koragny fampitandrigny anazy za ary tsy afaka mikoragna aminahy hela izy koa fa ho ela koragna tonga de fa tapaho wangy ana mbola vignitry aminahy fo mbola vignitry inga za tsy tiako fogna tsy manjarinao tsy manjary atokisigna namagna be ohatry tanà inga mamadiky tsy mandiniky volanky aminahy fô basy tô tsy haiko kasakasaka anahy fô na hino na tsy hino hitanao inga matoa vadina tsy eto mode tô io afa misy vaiafahafaka agny tiany misy loany anahy ke nohony zany anahy tokony mangalahondraha satria zany efa regniky koragnan'olo avy tabivoeo avy tagny zany ia regny vaovaona zany ary vaovao tsy nataitry za koa satria niany torony vadiky mody avy andranomasina avy agny fa tsy torony mandresy de miambigny zare tafiagna aketo za vaovao tsara zany misaotra andrasokeo ady izy karaha mandresy fa ho avy avy agny confinement angiahandro ke sambolo zany magnano hevitra volomany haigny anazy mandao mijaina akaty hoe za tô tsisy titandregny walawalanao oke yangy handeha za fa mbola hinoana fo raha volangy zany agny andro hafa izy koa fa tegna hoe hitanany marina za tsy minomino ny maty koa tsy avy mandevy oy ary lakognanay havy rô ary tsy mbola mandresy fo izy mindezy maty zalah za izy koa mbola mandresy edy afa tsy navy koa etienina sa mbo marigna edy raha nikoragny mikaty teo igny so de mbo inoagna fô ziny te mbola tsara anao ragnao mbola tsara etekely lakana hely ilo fa etanim-boako ia tonga de afaka midriky ana midira fôgna ia oa zalahy mbola mandresy fôgna so de mbo marigny raha volagniny katio igny mo za miakatrakatra keto fôgna nefa tsy haiko ny marigny ndraha sognotaniako mandresy tsara bekiny za tsy maro sisy etana ragnao mahery oatra avaratraragna tagny zay mitsotso ataona mandresy fa misy raha tsy mazavazava tsika antotry keto angaladongony tsara be tsika misy raha koragny haiko anao ragna fa ngoma etenina volagno aminaka problème anao
zao izy mandresy ia madama Liana fagnontoniagna anahy tô tegna ilako valiny mazava fa izy koa tsy mazava tsika zalah tsy fagnaraka satria abaka nahy mamonimony raha aminahy fogna zao izy ia mbô marigny mivadika abovoekagny manambady sa tsy marigny za ty baka narigny vaovao hoe vadika agny zany manambady marigny moa zany savandy manakoreky raha volako zany tegna mbola tsy haiko madama Liana tegna marina volagno aminahy marigny mandrisy fa za tsitsitriky raha zany ino mamoniana zany tokony ambarana za fony marigny satria anah mera mipetraka amina zay kagny mety hahay raha jiaby momba fiainana izy koa ambarana za kony raha zany za mety handeha vadinao zany madama Liana tô saron-drareo roa amin'ny telefôna ty madama Liana javo tsara io zao mifanoroko be io mandrisy misy raha magnano tô akagny mandrisy anao tsy mivolagna aminaha hafa de fois na niakatra tato raha magnano zany tsy ambarana za fisiany maza zany lahy malahelo na ino moa zany tsy ambara mandrisy madama Liana efa be voka vaiavy eo zao ikofi maty efa mamboatra tragno vato zareo agny zao io raha haiko aminao madama Liana aza manatena anatsony alamino saigna solonao miaraka ampira ohatranay ty madama Liana zao izy mandresy fitsapako fagnahena fô le hoe za ho lasa vadina moa za hiaraka amina namandramoseky be wike zany de vita hivadika amina ary anao koa mbo tsy megnamegnatra mandrisy izy koa hivadika amin'izany na manah mihitsy hivadiana vadiny mihitsy halena aleko za mandresy mialantsoy hety fô za andeha hody amin'ny hery mamako anjalazalagny za ary tsara ho hainah mandresy fa za tsy ala ny hery mamako fa noho ny hoe fifanambadiagna zany de nialako ray aman-dreniky izy koa fa tsy anjary mivadiagna aleko fô za mipody amin'ny hery mamako any tegna marina ny anao ragna satria afa namorogna tokantragno ngahiny any koa efa tsy tianao za tiany hafa koa mitandrigna izy tsika teo tegna mikofoha zalah Tantara noforony ny frankora zafimbolavana ireto avy namelona ny Tantara Katsimbaza violence kati Priska Berlandine Joro Frederic MC Manes Etienne Fabiano Joe Leopold Numenjanahari Diani Sua Hari frankora zafimbolavana tegna mikofoha zalah Araina Mare Odsen tu nandrindra sy teo milamy maharatsikika frankora zafimbolavana